Itu joknya bang. Pertama pada tahu diteriakin materinya Jui gitu. Waduh, drop dong. Drop. Dari situ turun baru dikasih tahu kalau nggak boleh bawain materi orang gitu. Akhirnya buat materi sendiri. Akhirnya buat materi sendiri. Apa sih yang lo harapin materi itu nggak dibawa mati? Materi maksudnya? pertama Iya, Apa juga sih sih. yang diharapin materi kan nggak dibawa Materi mati? Bukan beda itu materinya. materi lain itu. Itu materi untuk akhirat nanti. Beda itu. Beler. Desta Beler. Ini parah banget. Obat batuk ya. Habis minum obat batuk. Geret nih.